Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Pakistan Parliament kesa karangme wangherua ze ndui bam ge zinai keru keu zie 18 bamai ge bill kechibe pass tew gai de lei. Aipau bill ze henapoine heleume zai mipuimi du kedui ze matasiabe tewchime habitual rapistme du chemical castration reheu gu lam ge mâchi kemeu lume ne reheu kap ze penui ringting ge penui pum ge matasiabe tew de la ra hang reheu kapbe kaledeibe tew ze Pakistan Parliament ne pheu gai de lei. Aipau bill kechibe anti-rape bill ze Pakistan President Arif Alvi ne pheu gai de lei zai aipau bill kechibe ne kelube lungge henapoine heleume zai mipuimi du tasiabe zai keduichime du kaledeibe bam gu lei ze sa lei. Chemical castration kacheube ze reheu gu lam ge mâchi kemeu lume ne reheu tei ra pheu gaibe, heleume zai mipuimi du kedui ze tasiabe tew gaime du penui ringting ge tasiabe tew dau lak ra hang reheu kapbe de lei. Aipau chemical castration ze matasiame tewme du kaledeibe South Korea, Poland, Czech Republic zai USA kedeime ne tei ze bam kau de lei. Noble Prime Minister Shri Narendra Modi ne zinai keru keu zie 18 bamai ge sa ze high profile economic offender lungime India kedei gene kechak rangkâng kedoi tew ze kedabe foreign kedei paktat timbe du ranggai ze pe gu government ne keram ze daubui tak tew ze aime kechak rangkâng kedoi tew ze pak timbe ze teiwang ra tew la lei ze kacheu lei. Aize Government of India ne degum tak tew gai ze aime high profile economic offenders lungyi kau ramme India gu rangkâng seuki gene rangkâng kedoi tew ze foreign kedei paktat time Vijay Mallya, Nirav Modi nai Mehul Choksi dage ranggai ze India government ne daubui tane penui chu teiwang ra tew la lei ze sa lei. Zai Noble Prime Minister Shri Narendra Modi ne sa ze, naka â India kedei gu bank rangkâng seuki keraibe tingkum 2014 ge bambe suna i de lei ze sa lei. Naka â India gu bank kechak rangkâng seuki ze India kedei gu economy heli de tingtu chu ze la lei zai India kedei ne miramme gu ngau gaibe nang mak ze self reliance tew ze la lei ze sa lei. हमने NPAs की समस्या को एड्रेस किया, बैंकों को रिकैपिटलाइज किया, उनकी ताकत को बढ़ाया। हम IBC जैसे रिफॉर्म्स लाए, अनेक कानूनों में सुधार किए, debt recovery tribunal को सशक्त किया। कोरोना काल में देश में एक dedicated stress asset management vertical का गठन भी किया गया। इन्हीं फैसलों से आज बैंकों की रिजोल्यूशन और रिकवरी बेहतर हो रही है। Zinai keru keu zie 18 bamai ge keraibe ge Governor nai Nagaland gu lu mengeu Chief Minister tew gaibepeu Doctor S C Jamir pa tingkum 90 pa hang bam mpie mak ze la lei kane stroke gene nra mak lei ze sa lei. Doctor S C Jamir ze zinai Mokokchung kia tatbe ge mpui siabe ziegene pening kezit ze pa hang bam mi mak ze Wokha District gene Dimapur changbe limbe gari chopper sene keu rai kau de lei zai naka riâ changbe â Doctor S C Jamir ze i la lei ze kacheu lei. Anui haimena ne chidau bui lei Doctor S C Jamir ze Padma Bhushan Award namai keu Nagaland gu state politician railangbe tew ze India kedei gu hetu hulangbe pakechumpeu anui publicme gu ngguabe gu ngau gai de lei. Zinai keru keu zie 18 bamai tingchu ge Manipur State Imphal West District ge bomb pakbe lei ze sa lei kane teneu hereube zai kahazam kau a ga lei ze sa lei. Chige Imphal West District ge pepeitew ze rezie teibepeu District Administrator Th Kiran Kumar ne sa ze zinai keru keu zie 18 bamai tinggi gene chu ze pekeukeu na riâ sangbe Imphal West District ge section 144 Indiame gu hingde Criminal Procedures Code tingkum 1973 gu kai gai de lei. Aipau hingde section 144 Criminal Procedures Code tingkum 1973 ne sa ze District Administration ne mina pebau pebau tew ze ndui ra pheu makbe zai hetui tingchu zai kedabe kene ramme tei ra pheu makbe hingde kat de lei. Zinai keru keu zie 18 bamai ge Arunachal Pradesh, Anjaw District ge Indian Air Force, IAF gu limbe gari kelimbung pe zi Mi-17 helicopters Rukcham helipad ge saura tew gene sia di lei kane mi du teneu hereube kahazam kau a ga lei ze kacheu lei. Aipau helicopters limbe gari kelimbung ze ration supply ketew kesak Hauliang gene Rukcham Indian Army hang pungrui ze bam kau lei chige pethâu sia ze aipau limbe gari Mi-17 kelimbung saura tew gene sau nsia ni ze peken ramme tew nsia kam ni lei ze sa lei. Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne zinai kerukeu zie 18 ba mai ge Migong Festival Garo hezatme gu ngi ze lepat kai de lei. Aipau Migong ngi ze Garome gu heziak culture zai dagum taktew ze penui lung bam meibe teintu chu ra tew lei ze kacheu lei. Aipau Migong ngi ze hezie langchum gu ngi lei zai aipau ngi ge pezat kecham kechamme Meghalaya ge tat kenabe hezau ramme teiliabe bam gu lei zai chau gu ne sa'i mibe piebe bam gu lei. Zai keda kedabe state Arunachal Pradesh, Sikkim nai Assam gene du mizat mizatme gu hezau tekui zau nai machi dui teiliabe bam de lei ze sa lei. Aipau Migong ngi Babadan Tura gene lepat peloa Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne sa ze aipau Migong ngi ze Meghalaya state ne lo 50 statehood namai kum tingkum 2021 kelutaube zai lo 75 India kedei ne kedei ngaube gu ngi ge ngi mpam gu de lei ze sa lei. So we are here in the Migong festival. It is for the first time we are having a festival of this scale in Garo Hills. And it is also the beginning of the 50-year celebration of our statehood. We'll be having many more programs like this in the future. I would like to take this opportunity to welcome each and everyone to come and be part of this festival. We have many activities like the brewery competition where different participants have come from different parts of the Northeast, and there are more than 50 stalls where different brews of different states are being given. So, and there's a lot of music and there's a lot of culture. So therefore, I would urge everybody to please come and be part of this festival. Thank you. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga ni me lei ndu tua de lei.